Kidam tang arkoni phai Crescer Capen Inkorai Siarni Ni Thoma Farman Mijung Preaching Station along Diphu Pastorate Meipi Paman Pon Bangso Pastorate Meipi along Kadokave Bang Parohini Soseara tum Chetong Dunsi Meipi alon Pidun Karbianglong Presbyterian Church Synod angkang Diphu Pastora Hinpen Patir Piponsi Kidam tang arkoni phai Crescer Capen Inkorai Siarni Ni Thoma Farman Ingdeng Inkorai Nerkep Diphu Pastorate Meipi Paman Pon Kichengar ni pen Diphu Pastorate Meipu Reverend Arlal Trapuya kachepahem phupon bangso mailong Secretary Senior Munduli Himari Horen Phangchoi hin pen mai ki phalam the than parjuponsi kibang je sengkan mate Ingdeng Inkore sirkep Diphu Pastorate Meipi ki paman ponjia dim pen danglok arni la pen bangso hut kang hor ponjia tum aphan ingwai pon Puthodarni chingwai chingsaya mailong longri pastor anparta Pastorate Meipu Reverend Lalthlan Moya ke Japon amayalong ningkan suring nira inkora phosengkan aphan kupi ko sonsi ki claim kidam jima bangso puthak chingwai chingsai pon Bangso Ingdeng inkora nerkep Diphu Pastorate Meipi ki judarni ki rokar chopon aporahut Pastorate Meipu Reverend Lalthlan Moya Kichapahem Pupon amayalong Diphu Pastorate Choir Diphu Mondoli Choir Parkong apam Mondoli Choir Upper Habjan Mondoli ahin pen arna maphan kirwalun parjupon Bangso mai piehut arna Mondoli Matthew Angdeng pi Kretrok Angdeng so Krener Kepen Crescer Kep along pen en ponsi Mondoli asar Benjamin Milik pensi Jumesen pen arna malam than ponlo Arni kangsama porahut lethot setame kirokar chua porahut Reverend Arlal Trapuya hinpen Jumesen pen arnamalam than parjupon Bangso mai piehut Diphu Pastorate angkang kidu Diphu Mondoli Parkong apam Mondoli Upper Habjan Mondoli Upper Dikrong Mondoli pen danglok kadokave Kresia Mondoli atum chetong dunsi mesen pen bajut pon News report Karbinglong Live